Изӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ацы аппарат махӕн уыдис тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ раздӕр нӕ цӕрджытӕн хъуыдис цӕуын нӕ горӕтмӕ, цӕмӕй ацы исследование скӕной, уый тыххӕй. Адӕмӕн сойдзинадӕн Ӕрыдоны центрон рынчындоны фӕзынд нырыккон МРТ-аппарат. Ныр цӕрджытӕ ӕндӕр рӕттӕм цӕуын нал хъӕудзӕн, медицинон иртӕстытӕ араздзысты бынаты. Фӕнды нӕ бахъахъхъӕнын, цӕмӕй сӕрӕгасӕй ссӕуой, цӕмӕй сӕ знаг ма уына. Хъӕугӕ хуыз бакӕнынмӕ афтӕмӕй ӕфсӕддонты фарсмӕ балӕууынц рау, ӕппыныдзух ӕрвитынц сусӕггӕнӕн хызтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ бархионты къордимӕ иумӕ йе вӕрӕн бахӕссӕны бон у се ппӕтӕн дӕр. Туркели бацыдтӕн Анталияй цӕрын мӕ фенон нӕхи бӕстӕ, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, хохтӕ, сымах хотӕ, ӕфсымӕртӕ, Ирыстон тынг мӕ зӕрдӕм бацыди. Фыдӕлты зӕххыл ӕрлӕууын ӕмӕ ирон уӕлдӕфӕй сулӕфын йӕ бӕллиц сӕххӕст Турчы цӕрӕг ирон лӕппу Гугкаты Юсуфӕн. Ирыстоны уазӕгуаты ис ныр къуырийы бӕрц базонгӕ йӕ мыггаджы минӕвӕрттимӕ федта йӕ фыдӕлты рӕсугъд бынӕттӕ. Ӕрыдоны районы центрон рынчындоны низтӕ иртасдзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕты дзӕбӕхгӕнӕндоны фӕзынд нырыккон Магнитон-резонансон томограф йе руаджы медицинон ӕркасты хатдзӕгтӕ уыдзысты бӕлвырддӕр. МРТ-иртӕстыты фӕдыл районы цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын нал хъӕудзӕн, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Низ раиртасыны нырыккон хуызтӕй иу у магнитон-резонансон томограф. Дзӕбӕхгӕнӕндоны лӕггад кӕнын райдыдта. Ам ӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, йе руаджы ӕнӕ операцийӕ раиртасӕн ис адӕймаджы органты уавӕр. Ацы ахсджиаг процедурӕйы фӕдыл пациентты раздӕр цӕуын хъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Ныр аппарат фӕзынд Ӕрыдоны районы рынчындоны дӕр. Медицинон кусӕндоны специалисттӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Поступила в ординатуру по лучевой диагностике город Москва, обучалась в Сеченском университете на базе университетской клинической больницы имени Василенко. Прошла обучение по классической рентгенологии, КТ и МРТ. Аппарат у нас немецкий, Siemens, высокопольный, он с мощностью 1,5 Тесла, выдает очень хорошего качества снимки и позволяет диагностировать различные заболевания, выявление на ранних стадиях. Магнитон-резонансон томограф рынчындоны сӕвӕрдтой национ проект здравоохранение-мӕ гӕсгӕ. Йӕ аргъ уыд 84 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕрыдоны районмӕ ахсджиаг цауы фӕдыл ӕрцыд дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сослан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй томограф лӕггад кӕндзӕн сыхаг районты цӕрджытӕн дӕр. Здесь будет центр пяти районов, то есть пациенты Алагирского, Дигорского, Иравского и Кировского районов также смогут пройти данные исследования на базе Ардонской ЦРБ. Напомню, что предыдущие годы мы в рамках нацпроекта реконструировали, строили и проводили капремонт нескольких ФАПов амбулаторий. И буквально в 2022 году мы открыли в поселке Бекан ФАП. Ранее был проведен капремонт в селении Коста, поэтому данные мероприятия мы продолжаем, оснащаем поликлиническое отделение. МРТ исследование чи у, уый адӕмӕн хъӕуы, рынчынтӕн хъӕуы, цӕмӕй мах сӕвӕрӕм раст низ, раст диагноз уый тыххӕй. Уый уымӕй пайда кӕндзыстӕм мӕнӕ къӕхты низтӕн, онкологийы низтӕн, стӕй рӕуджыты низтӕн мӕнӕ тынг хъуыдис уый тыххӕй. Ацы аз МРТ сӕвӕрдзысты Мӕздӕджы районы. Нымад у дӕрддзӕф районыл, ӕмбӕлгӕ бӕстыхай аразынӕн райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Историон, социалон, политикон ӕмӕ филологон наукӕты ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой республикӕйы парламенты. Тускъаты Таймураз уӕлдай ӕргом аздӕхта ӕрыгон ахуыргӕндты ахадындзинадмӕ регион ӕмӕ бӕстӕйы наукӕйы райрӕзты. Иу ахсджиаг фарста ма мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, ацы нысантӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Пайда уыдзысты ирон ӕвзаджы, фольклоры ӕмӕ литературӕйы бындурон иртӕстытӕ. Уыимӕ дзырдуӕттӕ ӕмӕ методикон ӕрмӕг. Ӕрыгон ахуыргӕндты иртӕстытӕ та баст сты алайнаг, персайнаг, политикон ӕмӕ экономикон ахастдзинӕдты тыххӕй социалон-политикон быцӕуты бындур равзарынмӕ. Уӕрӕсейы историйы ахуырадон курс амоныны сусӕгдзинӕдтӕ. Именно гуманитарные науки формируют человека, определяют его место в социуме, дают понимание значения индивидуума, его роли в развитии процессов. И когда гуманитарная основа образования правильная, и человек правильно понимает себя в системе общественных отношений, то и задачи технического развития решаются легко. Сегодня российская гуманитарная наука, она ответственна за очень многие важные вопросы, связанные с сохранением исторической памяти, укреплением государственности, идентичности, культурного наследия, традиционных ценностей и в целом за всю патриотическую повестку, которая совершенно необходима в современных условиях. Парламент нашей республики не первый раз организовывает встречу с молодыми учеными, и нас это очень радует. Такое внимание, оно стимулирует и самих молодых ученых. Цӕгат Кавказы археологон, историон, культурон ӕмӕ документалон бынтӕ бахъахъхъӕнын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты Уӕрӕсейы наукӕты академийы ӕртӕсӕдӕ азы бонмӕ сарӕзтой конференци. Мадзалы архайджытӕн лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ амыдтой Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты раззагдӕр специалисттӕ. Ӕгас Цӕгат Кавказӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕ бакастысты сӕ докладтӕ. Конференци ахӕсдзӕн дыууӕ боны хуыздӕр ӕрмӕджытӕ эксперттӕ ныммыхуыр кӕндзысты наукон журналы. Ахӕм мадзӕлттӕ саразынц ӕрвылаз. Сӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды профессионалон рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Ребятам интересно, ребята будут работать в разных секциях. Участники у нас здесь не только Северо-Осетинский государственный университет, это работы свои представили ребята из Чеченского государственного университета, из Кабардино-Балкарского университета, кто-то онлайн будет выступать. И это такая вот еще и коллаборация всех наших ребят молодых Северного Кавказа. Это еще и серьезный вклад в кавказоведение. Мы должны готовить молодых специалистов в области кавказоведения. Цъӕхилты Чермены снысан кодтой республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдарӕй. Сӕрмагонд указ бафыста Сергей Меняйло. Цъӕхилты Чермен 2009 азӕй куыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы. 2025 азӕй хӕст кодта коррупцийы ныхмӕ фарстаты фӕдыл управленийы коррупцийы ныхмӕ мадзӕлттӕ аразыны хайады хицауы хӕстӕ. Интернет канд ӕмбӕлгӕ информаци базоныны фӕрӕз нӕу, арӕх ма свӕййы фыдракӕнд саразыны фӕзуат сывӕллӕтты цӕстфӕлдахджыты митӕй бахъахъхъӕныны нысанимӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты арӕзт цӕуы сӕрмагонд мадзал «Цифровой ликбез», зӕгъгӕ. Ацы хатт урок цыд гимназ «Диалог»-ы скъоладзаутӕн интернеты ӕдасдзинады тыххӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны нымӕцон райрӕзты комитеты ӕдасдзинады хайады хицау Къуыллыты Алан. Хуымӕтӕг дӕнцӕгты хуызы сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, куыд ахсджиаг у хи тыххӕй информаци хъахъхъӕнын. Базонгӕ сӕ кодтой тӕссаг сайтты ӕууӕлтимӕ. Хистӕркъласонтӕ сӕхӕдӕг дӕр радзырдтой сӕ архайды тыххӕй интернеты. Ӕдӕппӕтӕй урок архайдтой 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон мадзал «Цифровой ликбез» арӕзт цӕуы национ проект «Цифровая экономика»-йы фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг хӕс у ацы къабазы бындурон зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын фӕсивӕды хсӕн. Ацы урок у тынг ахсджиаг. Мах базонгӕ кодтой, куыд куыд у нӕ бон бахъахъхъӕнын нӕхи интернеты мидӕг. В интернете много информации можно почерпнуть. При этом нужно понимать, что не всегда эта информация достоверна, ее нужно проверять. Очень важно для, довести до детей в раннем уже возрасте, что нельзя бесконтрольно распространять свои персональные данные, потому что интернет – это достаточно, ну, серьезная область, где мы можем стать, скажем так, мишенью для мошенников и потерять не только какую-то информацию, но и потерять уже и, скажем так, финансовые какие-то средства. Это нужно детям с раннего возраста доносить. Ахсджиаг хӕс ӕххӕст кӕнынц бархионтӕ. Кӕд ӕфсӕддон цаутӕ хи цӕстӕй нӕ федтой, уӕддӕр ӕй ӕмбарынц, уым нӕ лӕппутӕн ӕнцон кӕй нӕу. Цырауӕй ӕппынӕдзух ӕрвитынц сусӕггӕнӕн хызтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Уыдон хӕстонтӕн сты пайда, куыд хъахъхъӕнынӕн, афтӕ. Сӕ ӕруаджы бамбӕхсӕн ис ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Бархионты къордимӕ йе вӕрӕн бахӕссӕн у се ппӕты бон дӕр. Фӕнды нӕ бахъахъхъӕнын, цӕмӕй сӕрӕгасӕй ссӕуой, цӕмӕй сӕ знаг ма уына. Ацы чысыл бӕстыхайы ӕмбалты Ритӕ стыр куыст кӕны. Ӕвӕллайгӕйӕ фӕллой кӕны иу хъуыдыимӕ – фронтӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ уӕлахиз ӕрбахӕстӕг кӕнын. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд дзуры, афтӕмӕй фыццӕгты ӕнцон нӕ уыд. Бирӕ рӕстӕгмӕ тыхтӕ домы ацы архайд, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрста, искӕй цард бахъахъхъӕнын йӕ бон кӕй у, уый. Ӕмӕ ныр ӕртыккаг мӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыцы хӕстонтӕн быйы сусӕггӕнӕн хуызтӕ. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ сты фронты, сӕ ахуыргӕнӕг та сын ам ӕххуыс кӕны, йӕ бон куыд у, афтӕ. Мах дӕр фӕнды нӕ фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын. Иом сты нӕ хъӕуккӕгтӕ дӕр, иом сты нӕ фӕсивӕд, лӕгтӕ, фсымӕртӕ. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй сын гыццыл ӕнцондӕр уа, ӕмӕ йой тыххӕй йӕ цы куыст кӕнӕм. Ацы къорды чи архайы, уыдоны иууылдӕр хъайтартӕ схонӕн ис. Ныртӕккӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы хӕстонтӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг не вгъау кӕнынц. Ахуыргӕнджытӕ, администрацийы кусджытӕ, хӕдзары фсинтӕ баиу сты иу нысанимӕ. Сылгоймӕгтӕ кусынц алыхуызон хъуымӕцтимӕ. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц фӕззыгон-уалдзыгон ӕрдзы хуызтӕ. Уыдоны руаджы бамбӕхсдзысты танктӕ ӕмӕ къахдзӕгтӕ. Иу хуыз цӕттӕ кӕнынмӕ бахъӕуы дыууӕ боны. Куыст фӕтагъддӕр кӕнынӕн ӕрхъуыды кодтой сӕхи технологи. Ныр сӕ архайд фенцондӕр. Афтӕ цӕмӕй сӕ уӕле дрон ма кӕса ӕмӕ сӕ ма уына. Дронтӕй сӕ тынг хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ сӕ хуызтӕ дӕр сын ӕвзарӕм, цӕмӕй хуыз зӕххӕй ма хицӕн кӕна, фӕлӕ зӕххы хуызӕн уа. Мӕнӕ ныртӕккӕ тынгдӕр ахӕм заказ и, хъӕдмӕ хӕстӕг куыд уа, нӕ хыз иуый. Нӕ ӕфсӕддонты фарсмӕ балӕууын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Ацы бӕстыхайы цӕттӕ кӕнынц фронты хӕстонтӕн сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн цыдӕриддӕр баххуыс кӕна, уый. Сӕмбырд кодтой ӕрвыстӕгтӕ, хуыссӕны цъӕрттӕ, цъындатӕ, расидтысты акци «Согрей солдата». Црауы администраци ӕмӕ «С любовью из Осетии» сӕйраг штаб ӕппынӕдзух кӕны ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ кӕмфӕнды дӕр, цавӕрдӕр зын уавӕры бахаугӕйӕ сӕ разы уой ӕрмӕст хъӕугӕ дзаума нӕ, фӕлӕ сӕ райгуырӕн зӕхх сӕ фарсмӕ кӕй ис, уый ӕмбарынад. Приходишь домой после этой работы, и у тебя душа, ну вот чувствует себя человек так, что он не зря прожил этот день. Что столько пользы мы хоть немножечко, но пользу мы принесли им. Ребята благодарили нас. Ну, не только нас, а всех, кто волонтерством занимается. И, мол, сети нам очень помогают, это очень нужно, мы вас благодарим. Я говорю, ну за что нас благодарить? Мы вас должны благодарить. Это вы спасаете, вы спасители наши. Ацы къорды бархионтӕ бахъарм кӕнынц нӕ ӕфсӕддонты сӕ аудындзинадӕй. Алы дзаумайы дӕр бавӕрынц сӕ зӕрдӕйы хъарм, цӕмӕй лӕппутӕ банкъарой, сӕхимӕ сӕм куыд тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрӕгасӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Суанты Алан, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Туркӕй Теркмӕ. Анкарайы цӕрӕг ирон лӕппу Гукаты Юсуф уазӕгуаты ссыд Ирыстонмӕ. Йӕ фыдӕлты зӕхх фенын рагӕй йӕ фӕндыд ӕмӕ ныр йӕ бӕллиц сӕххӕст. Ам базонгӕ ирон адӕмимӕ, йӕ мыггагимӕ, сӕйрагдӕр та бабӕрӕг кодта Куырттаты ком, Уыд Гулийы йӕ фыдӕлты зӕххыл. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ уыд ӕвдисӕн Турчы цӕрӕг ирон лӕппуйы ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕн. Ирыстон, Куырттаты ком, Гули. Йӕ фыдӕлты зӕххыл Гугкаты Юсуф фыццаг хатт ӕрлӕууыд, уырнгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ цы бынаты тыххӕй хъуыста, уырдӕм кӕй сӕмбӕлд. Туркаг иронӕн ӕнцон нӕу йӕ ӕнкъарӕнтӕ бамбӕхсын. Цӕст цы уыны, уыцы бынӕтты тыххӕй йӕ лӕмбынӕгдӕр базонын фӕнды. Рагфыдӕлты мӕсгуытӕ ӕмӕ фидӕртты пырхытӕ. Куыд цардысты йӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ хӕхбӕсты, цавӕр хъӕутӕм ралыгъдысты. Мӕ фыдӕлтӕм ацыдтӕн тынг-тынг размӕ, уым чи царди, уыдон хъуыды кодтон, куыд цардыстӕм, куыд уыди цард ам, ныр мах. Ӕндӕрхуызон цӕрӕм уӕд куыд уыди ахӕм цард, куыд цардысты, цы кодтой. Анталияйы цӕрын мӕ фенон, нӕхи бӕстӕ, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, хохтӕ, сымах хотӕ, ӕфсымӕртӕ. Ирыстон тынг мӕ зӕрдӕм бацыди. Гугкатӕ Гулийы хъӕуӕй рацӕуӕг сты, ӕрцардысты Хуымӕллӕг ӕмӕ Хъӕдгӕроны. 1805 азты ирон адӕм Туркмӕ лидзын куы райдыдтой, уӕд се хсӕн уыдысты Гугкаты Юсуфы хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд дыууӕ ӕнусӕй фылдӕр фӕлтӕртӕй Ирыстоны зӕххыл ничи уыд, уӕддӕр сын бантыст сӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Хӕдзар дӕр куы ацӕм, изӕр куысты хӕдзары куы вӕййӕм, иуылдӕр иронаг дзурынц немӕ, ирон ныхас кӕнынц. Ӕдде туркагау куы дзурӕм, хӕдзары афтӕ иронаг дзурӕм. Мад мӕ фыд дзурынц, хотӕ ӕфсымӕртӕ дӕр куы хъӕуы, уӕд иронаг дзурӕм нӕ хуыдӕг дӕр. Мад мӕ фыд иуылдӕр иронаг ныхас кӕнынц, иронаг нӕм дзурынц. Мӕ уфтӕ куы вӕййы, уӕд нӕ ферох кӕныс, хуыздӕр дзурыс. Уый дӕр хорз у. Юсуфӕн ма ис дыууӕ ӕфсымӕр ӕмӕ цыппар хойы. Се ппӕт дӕр дзурынц иронау, зонынц ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕг кӕнынц бӕрӕгбӕттӕ. Уымӕй уӕлдай Турчы алы горӕтты ирон адӕмимӕ сӕхи бӕттынц. Иронтӕ кӕрӕдзи сӕ фылдӕр зонынц, ӕрвадӕлтӕ сты, уыдон дӕр хотӕ ӕфсымӕртӕ сты, сӕ мыггӕгтӕ ӕндӕр кой дӕр иуылдӕр кӕрӕдзи зонынц. Мӕ уым чындзӕхсӕв кой иуылдӕр ацӕуынц, ӕндӕр горӕттӕм дӕр. Анкарайы, Истамбулмӕ, Измирмӕ, Бурсамӕ ӕндӕр рӕттӕм чындзӕхсӕвмӕ ацӕуынц куы чындзӕхсӕв. Ӕнӕуи марды хабар дӕр куы исчи куы амары, уӕддӕр ӕрӕмбырд вӕййынц сӕ фылдӕр. Куыд хъӕуы, иннӕтӕ ӕрвадӕлтӕ, хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, уыдон фылдӕр дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц. Афтӕ Юсуф архайдта Ирыстоны ӕрвадӕлтимӕ дӕр базонгӕ уӕвыны социалон хызӕгты руаджы ссардта йӕ хӕстӕджыты. Уыдон ӕхсызгонӕй суазӕг кодтой. Юсуф се ппӕты дӕр нымайы йӕ хотӕ ӕмӕ йе фсымӕртыл. Стырдӕр лӕвар ын у семӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл аныхас кӕнын, йӕ фыдыбӕстӕйы цымыдисаг истори хуыздӕр базонын. Мӕ зӕрдӕмӕ иронаг дзурынц ам, уый тынг фӕ бацыди мӕ зӕрдӕмӕ. Иуылдӕр зонынц иронаг, сӕ фылдӕр дӕр дзурынц иронаг ӕмӕ ӕмбырд кӕнынц уый алы бон дӕр иуран бадзурынц, ӕмбырд кӕнынц, куфынц. Сӕ ныхас иронаг у. Уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕм бирӕ баззад. Туркы мах ӕрмӕст хӕдзары фыдимӕ, мадимӕ, хотимӕ, ӕфсымӕртимӕ иронаг дзурӕм. Ирон кӕрдзынтӕ дӕр ӕрмӕст хӕдзары фыд, хо, мад, мадимӕ, ӕфсымӕртимӕ вӕййы. Ам алы ран дӕр иронаг дзурынц. Ӕмбӕлттӕ дӕр, ӕрдхордтӕ дӕр, хотӕ дӕр, ӕфсымӕртӕ дӕр. Охеныр Хасран фылдӕр нӕ зонын, ам фынгыл куыд куфынц, куыд дзурынц цӕуыл, уыдон нӕ зонын, ӕвзаг зонын. Уый дӕр мӕ фӕнды ахуыр кӕнын дӕр, куыд хъӕуы фынгыл гыццылӕн, куыд у стырӕн, куыд вӕййы хистӕрӕн, куыд вӕййы. Уый дӕр мӕ фӕнды, уынгӕ, уынгӕ куы фенон, уӕд сахуыр уыдзӕн. Уый та йе стырдӕр бӕллиц у. Юсуф кусы Анталийы арӕзтадон компанийы, фӕлӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныр йӕ уӕгъд рӕстӕг архайдзӕн йӕ фыдыбӕстӕмӕ ссӕуыныл. Сӕрды Гули ацӕудзӕн куывд, уырдӕм Юсуф фӕнд кӕны йе фсымӕртимӕ ссӕуын. Ирӕттӕ размӕ, ирон адӕмы рухсмӕ. Куывдон бынат алкӕд Ирыстон уыди. Калоты Дзерассӕ, Гукаты Иринӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.